I nge nino aparacel ma bedo ma kome pe yot, President Yoweri Museveni lawor kati atir ka owaco Uganda ni en dong pe tye ki peko mo keken ma lubbe ki lok mubedo ka wot ni en etye ki Covid-19. I nindo aboro me dwe me abicel ma tye ka lok ki lwak mapat pat nyo anywali me Uganda, en owaco ni en kipimo yot kome ki nongo pe tye maber tutwal kun daktar wacci en etye ki two Covid-19. Cutcut kicwalo en gin ma kilwongo ni isolation, bedo kene kene, kun nongo kineno kit ma twone woto kwede. En owacci bedo ka winyo abwuro ki aona mo manonok kun romo kelo peko i lok me ticce oweko en ocimo bene cutcut Prime Minister Robinah Nabbanja me doro lobo man pi tutunu. I kare ma kipimo kinwoyo ki bat ki bat ma kiniang ni en dong pe ki two, kiyubo lega madit mutimme i gang ma mege. Lwak mapat pat obedo tye ka neno kit ma kilego kwede pi yotkom pa latela lobo kun mitigi tye matek neno ni kome obedo mayot kun mitigi tye nenone ni en omedde ki ticce ki dong telo lobo man i yo mupore. Pi lok angeya mucwiny i Wan Luo TV, Pat Robert Larubi.